Bonswar tou dimoun. Zordi nou pou al kot Devi a Camp de Masque Unité. Kouma nou rantre, nou trouve isi ki sa madam la inpe tousatou e li kontan fabrik bann ti zafer kouma labouzi, ti dekorasion e enn zafer bien tipik ki laplipar Morisien kontan, fri konfi. Ant Devi ek Amla ena enn zoli zistwar. E kan nou koz amla, nou pans toutswit so delwil. Me eski ou ti kone ki ou kapav fabrik ou prop delwil amla? Devi pou livre nou so bann sekre. Bonjour, je m'appelle Devi Clifton, je suis à Camp de Masque Unité. Avan nou koumans nou travay, mo ti pou explik ou enn tigit kouma ek amla. Amla, kouma so sezon fini la pou lemoman, me alor nou ena li dan bout-bout. Savedir ki mo'nn koupe, mo'nn ramase. Savedir mo montre zot sa. Amla, li enn fri ki ena plizier benefisie. Ou benefisie pou diabet, tansion, kolesterol, si ou bwar so zi. Apre, pou zanfan, si ou donn enn ti kouyer ek dimiel, li bon pou lizie ek latet. Seve, kapav met li kom enn mask pou seve. E ou kapav met li enn mask pou lapo, si ena ninport ki problem lapo, kom dart, lagratel, tanpann, lipou, tou ou kapav met sa ladan. E osi, si ou fer sa delwil la, pou douler, li bien bon. Pou kapav fer masaz ladan, sa osi li bien bon. Me sa, avan mo fini, avan mo koz inpe tro boukou, les mwa mo montre zot kouma fer delwil. La, nou pou al fer delwil amla, se premie etap, nou pou al lor blender pou nou kraz amla. Kan nou fini kraz amla la, nou pran li, nou met dan linz koton. Nou vers li kouma. Selman kan zot pe kraz amla, zot bizin make sure ki pena delo ar li. Parski si zot pou met delo, sa zi la, li pou fini gat sa valer amla ki ena ladan la. So amla la, so zi bizin pir. Lerla ou pran amla la, ou pers li pou tir so zi. Si ou pou fer zi pou bwar osi, li bizin vinn parey mem. Bizin pran enn linz mem, enn linz koton, bien, ki pou kapav pers li bien. Kan ou fini perse, lerla ou pou gagn enn zi kouma. Sa zi la, ki nou gagn depi dan amla, pena delo ditou ladan. Sa zis amla so zi. Kan ou kraz isi, pa met delo. Si an ka ou bien bizin, enn ti kouyer delo ou kapav mete, me pa plis ki sa. Parski sinon fo, sa zi la pou fini gate si ou pa al ek delo. Li bizin pir. Sa nou deziem etap, aster nou pou al lor trwaziem etap, ki nou pou kwi sa delwil la. Sa delwil la, li pou kwi, li pou pran apepre enn 3 er tan ou 4 er tan. Pou nou fer nou delwil, nou oblize pran enn karay feray. Karay feray kifer, parski ena iron ladan. Kan ou pe kwi sa delwil la, sa iron la, li rant dan delwil la, ki li bon pou seve e pou douler. Me li bien inportan ki zot servi enn karay feray. Aster mo pran mo amla, mo vid li dan karay. Avan li koumans kwi, si ou pran enn bol koumsa, ou pran soz amla, ou bizin pran enn ti bol koumsa delwil. Delwil pa bizin pli boukou ki amla, e amla toultan bizin pli boukou ki delwil. Ou toultan met delwil koko. Si ou gagn natir, delwil ki bann virgin pou koko osi ou kapav servi. Selman toultan bizin ena delwil koko. Parski delwil koko mem ki ale ladan, parski ena tro boukou vitaminn C, se sa delwil la mem ki kapav absorb sa vitaminn C la. Alor, la kouma soz la pe bwi, amla la finn koumans bwi. Me kan amla la fini koumans bwi, lerla zot bes four la, fer li vinn bien tipti. Lerla ou les li enn 2 er tan, 3 er tan pou li kwi. Se bon, ou sak 2, 3 minit, ou vini, ou vir li pou li pa brile. kouma nou, nou kit li, pre 2 er tan pase, delwil la fini pare. Bon, mo kapav montre ou, wi. Sa so delwil. So am la fini avanse ek delwil la pare. Nanye napa zete dan am la. Devi pou montre nou ki nou kapav fer avek seki reste. Aster nou pou al fer facial scrub. Li pa zis pou facial scrub, li enn dite si pou li kapav bwar. Si bann dimoun ena tansion, diabet, kolesterol ki pa pe bese, zot kapav bwar li. Be kouma ou ti trouve taler la, nou ti kraz enn parti am la. Sa am la la, sa ki nou kraze la, so zi, nou servi pou fer delwil. Me sa ki reste, sa nou pou garde, sa nou pou fer dite ek nou pou fer scrub ar li. Pou fer scrub, nou bizin met li sek pandan enn semenn. Li pou sek, pa met dan gro soley, li bizin sek dan lonbraz. Les li sek pandan enn semenn, sak kout ou chek li. Li bizin pa gagn okenn mwazi, ou bizin sir ki li sez. Kan li fini sek, li pou vinn koumsa. Kouma mo montre ou la. E pou ena inpe bann gro gro grin ar li. E so deziem etap pou fer so scrub, nou bizin met li dan enn blender. Me sek. Konte enn grinder, ki li bizin sek, ou bizin rekraz li ankor enn kou. Kan nou fini kraze, li pou vinn koumsa. Sa, samem so finision. Parski la, ou kapav servi li, ou met, ou azout inpe delo roz ar li, dimiel, yople, ou fer li enn mask, ou met dan ou figir, ki ena bouton, bann problem lapo ki ou ena, ou kapav servi li. E osi, ou kapav met enn ti kouyer yople dan delo so, gramatin, azin, ou bwar li pou li travay dan ou lekor, si ou ena diabet, tansion, kolesterol, tousala, li kapav travay ladan. Amla, se pa zis so delwil, ena plizier lezot ti reset ki nou kapav fer avek sa frwi ki ena boukou bienfe la. Anou get enn kou ki Devi pou dir lor la. Alor, aster, kouma nou fini fer nou scrub, nou fini fer nou delwil, aster nou al fer zasar amla. Zasar amla, ou kapav manze toulezour, pa neseser ki ou pran traka, pran granmoun tansion pou bese. Selman akoz, kouma mo ti dir, li bon pou diabet, tansion, kolesterol, be ou kapav manz sa toulezour. So zi si ou kapav bwar. Kan mo ti fek vinn Moris, mo res 23 an Sidafrik. Kan mo fek vinn Moris, mo ti al Beau Bassin pou aste pie tamarin. Ler mo trouv sa pie la, mo panse tamarin. Lerla mo aste sa pie la. Ler mo gete, ler inn koumans gagn fri, pa'nn gagn tamarin. Mo koumans gagn soz amla. Mo pa ti kone ki pou fer ek amla. Lerla mo dir koumsa, bon, les mo fer inpe resers dan internet, mo fer inpe resers, la mo la kone ki kalite benefis sa li ete amla la. Pa zis pou nou, li pran pou brin seve, depi ou zong lipie, ou li kapav geri ou pou boukou malad. Se pou sa ki mo koumans aprann inpe ladan. Azordi, mo montre zot kouma fer delwil, mo montre zot kouma fer scrub. Aster, mo pou montre zot kouma fer zasar. Be, enn zafer ankor, kan mwa mo fer zasar, mo pa kontan met lay, parski lay, li pou koup tou so bann benefis. Me si zot, zot anvi met lay, zot kapav met lay. Bon, kouma tou dimoun kone, zot kone kouma bizin met zasar, bizin moutard, meti, ek so safran, plis so delwil. Be, aster, mo pou montre ou de fason ou kapav fer zasar. Be, mwa, mo pou montre ou dan enn sel. Ou kapav koup li koumsa, pa met tro boukou disel lor li. Ou sal li, ou kapav met li sek. Ouswa ou pas li dan delo bwi. Deswit mem ou kapav fini fer li. Me kan ou pe pas li dan delo bwi, pa les li bwi tro boukou. Zis pas li dan delo bwi. Met enn tigit disel dan delo bwi la, apre ou pas li. Me pa les li tro bwi, sinon fo li pou fonn. Kan pou fer zasar, li pa pou tro bon, parski ou pou bizin reazout li ankor dan delwil so. Lerla li pa pou bon. Alor, aster mo montre ou kouma fer soz. Zaswar amla. Nou premie letap, nou pou pas li dan delo bwi aster. Apre la, nou revinn ar ou. Ale, la korek. Kan nou fini pas li dan delo bwi, nou pran sa, nou pez nou lame ladan, nou gete, li inpe mou, lerla li bon. Lerla nou pran li, nou zet tou so delo. Nou fini zet so delo, nou fini gagn nou amla. Aster nou al frikas li. Nou met so moutard, nou so safran, nou frikas li pou nou fer so zasar. Aster nou dernie letap pou zasar, nou met nou delwil. Nou met nou moutard. Les li rousi inpe. Aster nou met nou safran. Les li rousi. Si zot kontan met piman, li for, zot kapav met zot piman. Me kouma mwa, nou pa manz piman, alor nou pa met piman ladan. Lerla, kan inn fini frikase bien, nou pran nou amla. Sel. Disel, zot mete kouma zot kontan. Sa nou zasar, nou fini pare. Sa nou zasar, nou fini pare. Se azordi sa ki mo anvi dir, mo remersie zot boukou e mo remersie MBC osi, ki azordi inn vini, mo resi montre zot inpe bann resipi lor amla. Mersi boukou.